uyu mugoroba wari Uefa Super Cup, umukino uhuza ikipe ya Itwaye Champions League n'indi igatwara Uefa Europa League. Rero aya makipe na yandi yari ikipe ya Seville City ndetse n'ikipe ya Manchester City. Aya makipe rero akaba yarabigezeho nyuma yuko Manchester City nyine itwaye Uefa Champions League, itsinze ikipe ya Inter de Milan igitego kimwe ku busa. Hanyuma ikipe ya Sevilla igatsinda ikipe ya AS Roma kuri final ya Uefa Europa League. Rero aya makipe nkuko mubizi yatwaye ibikombe abagomba kuza gukina kamarampaka nyine cyo bita Super Cup, abahuza amakipe yitwaye neza muri ibyo bikombe bibiri. Umukino rero wari uyu munsi ku munsi wo kuwa gatatu nijoro ku isaha ya 3. Ikipe ya Man City nuri yaritezweho kuza gutwara iki gikombe birangiye ari nayo ikegukanye, ariko ni umukino muri make waranzwe no kwigaragaza kwa Sevilla ndetse iza kurangira ifunguye amazamu. Igitego cyatsinzwe na Youssef El Nesiri kuri detente, nyuma yaho azamutse agasoma uyu musore mushya Gvardiol ndetse n'uyu nguyu Nathaniel Ake aterekamo igitego cya mbere. Ariko Man City ntiyaje gutuza gutyo gusa, kuko igice cya mbere cyarangiye ari kimwe ku busa cya Sevilla kusabwa Manchester City. Ikipe ya Sevilla yakomeje rataka ubundi buryo ku buryo byari kugera rwose ku minota 60 yasoje match ari nk'ibitego 3 ku busa, ariko aba basore ntibigeze baba efficace imbere y'izamu. Uyu musore cyane El Nesiri tugeze aba efficace imbere y'izamu cyane ngo arangirizemo. Byaje kurangira rero Manchester City ibishyuye kuri uyu musore Cole Palmer kuri centre yari kaswe na Kyle Walker. Uyu musore arishyura biba kimwe kuri kimwe, barakina barahangana amakipe arashotana barahusha, ariko biza kurangira nyine ari ubusa ku busa minota 90. Hanyuma bahita bajya muri penalties, aho birangiye ikipe ya Manchester City itsinze 5-4. Umusore rwose wa Sevilla irase ari ya gatanu. Man City yinjije 5 zose. Abazamu b'amakipe yombi nta muzamu n'umwe uzi gukuramo penalty, kuko nta n'umwe usibye nibura ya Sinbon ugeze gukurikira Kyle Walker ayikozaho imitwe y'intoki. Ariko birangiye nyine ikipe ya Man City itwaye ibikombe 4 uyu mwaka wose ushize. Ubwo ni Champions League birumvikana, iyi Super Cup ndetse na Premier League ndetse na FA Cup. Igikombe cyayinaniye cyonyine ni cya Community Shield gihuza ikipe yatwa shampiyona ni yatwaye FA Cup. Rero aya makipe Man City kabikomeje kwandika amateka. Ubwo reka dutegereze tebe ko sezo ikomerezaho, dore ko n'umukino wa mbere bari bawutsinze ufungura shampiyona. Dutegereze weekend uko bizaba bimeze ikina n'ikipe ya Newcastle match ya kabiri. Nje nari Cishamake ago by the name of Cishamake, of course. Ni Project TV, mukomeze mukore like, share and subscribe. Ibindi byo ni akagaruka.